jotono lamsogo chini Lobsajak gospel channel tini sung subrai Jesu Christ bising tikhe chini o Lobsajak gospel channel abo haikino kaisa competition khlainya ni thangai tongo Norok competition o batainya musung tongnai rok batai mano abo haikino o competition khake kaituni kok therokno porimung haikne ke ba ilembak rokno porimung o ilembak rok haike porine jaknai khake Norok je musung mani je kono bible ni kaisa verse no choose khai Norok video sunamai rohormano nijini sak ni chehrano haikne ke sak ni manno phunugino Norok je abono video sunamdi naka a video sunamai Norok screen o WhatsApp number jak tongo ajaka Norok send khlai re abon bagai Norok ni o je like abon like rokno naino Norok no like nei gosiwi na hajaknai je bisik like manai bono hake joton se like nei gosina hajaknai abon bagai mo competition no jotoi khoroksa no kaplai ni banai abo hake je kaplai nai bono rang hajar kaisa ke rejaknai ke Norok अब हाइकेनो चिनी 1 तारिख नि थेके 1 तारिख डिसेम्बर नि सिमी 20 तारिख डिसेम्बर नि आन्दर Norok नि भिडियो रक Norok पाथकदि ताइ आबो हाइकेनो 24 तारिख नि सारिगो हाके Norok न सरकार हिसाबे रां हाजार काइसेकै रजाकनाय आबो हाइकेनो Norok ताइ बस जयावै नाय तंगदि चिनी Lobsajak gospel channel न ताइ सब्सक्राइब खालामनानै तापकदि आबो हाइकेनो काइटर चिनी बिसिंग तंगै जोंनो मलबुम हामबाय खालाय तंग थामसं हामबाय।